Bigmaot kan City Veterinary Office na masyertong pakarhay ang sitwasyon kan mga atamang hayop siring kan ayam asin ikos tuyong may kalamidad. Kaya nagbakal ini ninda bisitentang kennel box na magagamit sa evacuation kan mga apektadong hayop sa syudad. May report si Joel Sulina. Para masecure asin igwaning personal den like na espasyo ang mga ikos o ido. Tuyong isinda dadarahon kailibakan sa indang mga full parents sa evacuation centers kung igwaning kalamidad. Nagbakal ang City Vet ning kennel box. Ini ang saro sa mga mayor na rason kang nasambit na opisina para magkuaning 71 units ning large kennel box ngaring igwang husay asin safe na lugar ang mga dinadarang hayop o mga pets sa mga evacuation center. Ngaring sindamay sa diring lugar ngaring makapagpahingalo asin ma-reduce ang stress urog na sinda apektado man kang kalamidad asin paghirakan sa indang istada tuyong dinadara sa mataong lugar siring kang evacuation centers. Kasimbagan man ini kang opisina kang City Veterinary Office sa kahagadan ka mga animal welfare advocates ngaring maisadbarang buhay ka mga atamang hayop tuyong igwaning kalamidad asin dai na mabayaan sa loob kan sa indang mga harung o nakakulong urog na kung may pagbabaha na pwedeng makaagpa sa peligro maging ang buhay ka mga atamang hayop siring ka mga ido asin ikos. Ini po preparasyon ini kan sa mong opisina tangari maakomodar itong mga kahayupan man, particularly mga ido tapos ikos. Kasi base sa experience may ka mga previous na mga nakaaging bagyo, may mga comments ang mga sa tuyang constituents na karon na papabayaan ang mga hayop. In consequence, nagagadan dahil nabayaan sa kulungan, kan naglangkaw si tubig, nalamos. So, saro ni sa mga paagi na maibitaran itong mga araw ka itong pangyayari na dapat huwag kitang pagmakulong sa hayop. Ang budget na pinagbakal sa nasambit na large kennel boxes hali sa Local Disaster Risk Reduction Fund na pinaglabi kan CBO sa CDRRM Council na tulos man inaprubahan. Budget po na pinaghalian kay niyong pagbakal ni kay itong mga cages, hali po ito sa Local Disaster Risk Reduction Management Fund, and tiglabi ko iniyo duman sa CDRRM Council kang first quarter. So na-approve man ang majority, so nakakuha kami ni enough budget ngari mabakal itong 71 na units. So sa ngunyan, baka magkulang pa ini, pero hihinguahon mi sa mga masunod, madagdagan in kaso na talagang upon deployment kung kulang pa talaga. So ang priority mi po digdi itong mga flood prone barangays. Para sa Andaga Ngunyan, Joel Sulina. Andaga Ngunyan. Iga ako, kita, Anaga. Antabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, Anaga Ngunyan, sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.